Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Yoko ya, tadi sudah kenal, tapi usia saya 54 tahun. Saya punya 1 istri, 2 anak, dan 1 cucu, Bapak Ibu. Nah, kesaksian tentang Smart Detox ini saya harus berterima kasih dan bersyukur sekali bahwa saya dikenalkan dengan produk atau program yang namanya Smart Detox yang sangat-sangat membantu dalam kesehatan saya dan keluarga. Awalnya saya sebelum kenal Smart Detox, saya mempunyai bisnis pribadi. Jadi pekerjaan saya ini dari pagi sampai malam itu dibutuhkan stamina yang tinggi. Satu, yang kedua saya pengisi suara untuk iklan. Jadi stamina maupun suara saya harus selalu bagus. Tapi sayangnya saya punya penyakit yang menahun. Setiap 3 bulan sekali saya pasti kena batuk. Dan kalau batuk itu cukup lama, bisa seminggu, bisa 2 minggu. Artinya pendaringan saya mulai berkurang kalau saya batuk, ya kan? Nah, saya sudah berapa kali ke dokter segala macam, tapi hasilnya sama. Begitu selesai obat selesai, kambuh lagi. Tapi begitu saya diperkenalkan dengan Smart Detox, alhamdulillah saya sudah tidak pernah batuk yang berkepanjangan selama hampir 2 tahun ini, Bapak Ibu. Ini efek daripada Smart Detox. Dan ternyata bukan itu saja, stamina di dalam badan saya ini luar biasa. Istri saya sempat bilang, Bapak ini nggak pernah capek ya? Karena apa? Hampir setiap pagi malam saya selalu kondisi prima. Istri saya kewalahan, ya kan? Saya bilang, kamu kalau kewalahan saya apa perlu backup lagi? Tapi nggak boleh juga, ya sudah nggak apa-apa ya. Inilah efek daripada Smart Detox. Dan tahun 2011 sebelum dikenalkan dengan Smart Detox, berat badan saya 76,5. Nah, selama pakai Smart Detox saya juga pakai aja, saya disiplin. Ternyata setelah saya timbang lagi, berat badan saya 66,5 Bapak Ibu. Jadi 66, hampir 10 kilo. Dan ini buktinya, ikat pinggang dari yang paling ujung sekarang menjadi yang paling seperti ini Bapak Ibu. Dan banyak teman-teman saya yang lama nggak ketemu, kok Mas nggak tua-tua malah tambah muda gitu. Jangan-jangan pakai formalin ya, dibilang gitu. Oh enggak, saya hanya pakai Smart Detox. Terima kasih Smart Detox.